tsis hais kuv na. Ntxawm, twb yog ntev ntev no, siab noj zaub tsuag li, cov no nkaus li kuv nqhis ib qho zaub tsuag, koj pem tab laj yuav ib qho zaub los ua tsuag kuv noj yom. Koj nqhis zaub tsuag xwb. Yog koj nqhis zaub tsuag ces kuv mam mus yuav mas, kuv xav ntshe nqhis dab tsi no. Hais tsis nqhis zaub tsuag xwb mas, tau ntev no qhuav qhuav siab ne. Ua li ntawd mas muaj zoo, es kuv mob hauj lwm tas kuv mam li mus yuav. Ua ntawd mas. Koj nyob es kuv pem tab laj kuv mus yuav zaub na. Ua ntawd mas Ntxawm, ces pais tsuag los. Es Nkauj Zoo, es koj xav noj dab tsi, koj xav noj dab tsi ces koj hais kuv, kuv mus yuav koj noj. Ab, zoo nkaus li kuv tsis xav noj dab tsi li thiab a, thiab tsis tas ntawd los twb tsis muaj nyiaj, kav liam koj lam yuav zaub los ua tsuag kuv noj xwb. Koj tsis xav noj dab tsi ces koj nyob zom zaws kuv mus tab laj tsuag kuv noj. Ua ntawd mas pais tsuag koj los na. Xav yuav ob peb qho no tab sis mas tsis muaj nyiaj ces mam yuav ob peb lub kwv mas. Ntxhais, ua cas ib tag kis no tsis pom Ntxawg li, Ntxawg mus dab tsi na? Ua tas los twb yog kuv nqhis zaub tsuag no, kuv kom Ntxawg mus yuav ib qho zaub los ua tsuag kuv noj xwb. Yog mus nyuaj tab laj ntawd cas mus tsheej tag kis laus no li na. Nws niam muaj nyiaj nws tseem mus maum tab laj tim yuav thiab los. Tas los tej zaum nws pais ko taw xwb nws thiaj pais ntev ntev os. Yog ua cas Ntxawg mus qhov twg tsis paub maj li na, tsis paub tias tshaib plab no los ib pliag kuv noj kuv mov kuv yeej tsis quav ntsej neb li ntag hos. Tas los yog hais tias koj tshaib plab no los koj noj ua ntej mas ib pliag Ntxawg nqa zaub los hau Ntxawg mam noj. Ua li mas, tos Ntxawg los, Ntxawg yuav nqaij los neb mam noj. Ntxawg, kuv xav tias ntshe koj mus tab laj ib tag kis no koj mus maum lawv tab laj yuav no, ua cas koj tseem yuav tau peb lub niag zaub qhwv lwj dhi li ko xwb na? Tais laus, koj hais tsis ko rau Ntxawg na. Tais laus, twb tias Nkauj Zoo tias Nkauj Zoo nqhis zaub tsuag kuv thiaj lam yuav ob zaub qhwv no, zaub tsuag Nkauj Zoo noj xwb os. Tuaj Ntxawg, koj paub na, kuv tus ntxhais nyuam qhuav puv hli xwb na, koj yuav zaub qhwv li ko rau nws noj xwb, yuav yog thaum twg nws mam muaj zog na. Ua cas koj tsis yuav nqaij nyuj nqaij twm rau nws noj na? Tais laus, kuv yeej xav tias kuv yuav nqaij Nkauj Zoo noj tab sis mas kuv tsis muaj nyiaj thiab kuv thiaj los yuav ob zaub qhwv no los xwb. Tuaj, nyob li ko xwb yuav cas muaj tau nyiaj na? Yuav tsum mus khwv thiab pob, es poj niam nqhis nqaij los thiaj yuav tau nqaij rau poj niam noj mas. Yuav tau tej lub niag zaub ko npaum ko tsib nyuag phav nyiaj xwb na, tsib nyuag phav xwb ntshe. Yog ib tug txiv neej mus yuav zaub, yuav nyiaj tsaug ko mas kuv tsis mus li os, txaj muag raug, qab koj txaj muag dhau Ntxawg. Tais laus, twb yog txom nyem xwb twb tsis muaj nyiaj, koj yuav kom yuav tus sab muaj nyiaj tau cas na, muaj li cas los hais tsis siv li ntawd xwb los mas. Ntuj, me ntxhais, tsuas yog Ntxawg neb, neb thiaj kam mus tab laj xwb, tsib nyuag phav kij ko mas ntshe kuv txaj muag mus tab laj dhau, kuv pab neb txaj muag dhau. Nkauj Zoo, yog ntawd qhov zaub no txoj mus hau yog tias txoj mus cia siav. Ntxawg, twb tshaib plab thiab, koj coj mus hau kiag tam sim no twb yog noj mov. Me ntxhais, cas kom koj tus txiv mus yuav zaub ib zaug tsis yuav nqaij yuav zaub qhwv ntawd na. Tais laus, twb tsis muaj nyiaj thiab kuv los twb tsis nqhis nqaij thiab, kuv thiaj li hais kom nrog yuav zaub xwb os. Tsis muaj nyiaj yuav nqaij ces tseem hais tias tsis muaj nyiaj yuav nqaij thiaj noj zaub no. Cas niam hais tias tsis nqhis nqaij os, ntuj pab neb txaj muag dhau os. Yeej yog thiab mas tais laus, tsis muaj nyiaj thiaj li noj zaub xwb os. Cas tais laus mam hais cuag li tiag. Koj yog hais tsis hais mos, thiab ntxawg neb twb khab rau kuv tias no yog neb los nyob ua ke ces neb rau siab khwv no ne. Zoo neb ko xwb es neb tsis rau siab khwv tiag mas xyov neb tus me nyuam ko puas tau khob noom noj. Yog tais laus, me nyuam tseem me thiaj tsis tau mus khwv xwb mas. Tub, nej cov ko ces thaum me nyuam me no ces neb tias me nyuam me, me nyuam loj los ntshe hais tias tsis tau tes thiab, ntshe nyob tos me nyuam laus xwb os. Me ntxhais, tau me nyuam lawm yuav tsum los ntaj ntaub thiab, tsis txhob tias yus yug tau me nyuam ces tau tus me nyuam ko nkaus xwb. Los ntaj ntaub zov me nyuam thiaj tau nyiaj. Yog tias koj pheej kov rawv koj tus me nyuam ko xwb ces ib lub hnub no ntev mus no koj yeej tsis paub khuv xim lub sij hawm li los. Yog tais laus, tsis xav ua mas tiam sis mas twb tsis txawj ua ne. Tub, yuav tau kom txawj xwb, muaj neeg txawj cas na, kav tsij xyaum los as. Tej no nws yog dab thawj cas no me ntxhais, yus tsis xyaum ces yus yuav cas paub na, peb los tsis xyaum thiab mos. Tsis txawj ua li os. Ntxawm, koj twb ua tau zaub los? Twb tau mas, hais tais laus noj mov. Tais laus, ntxawg twb ua tau mov ces noj mov. Yog me ntxhais, noj neb xwb ces neb tsij noj neb os, kuv noj tsis tau os. Yog hais tias ua nqaij txhib nqaij ci mas kuv thiaj noj tau pob. Tais laus, wb tsis muaj dab tsi noj ces peb lam noj mas. Yog tsis noj, kuv li kuv tsis nqhis tej zaub ko. Neb tshaib ces neb tsij noj neb. Tais laus, txawm mov zaub tsuag xwb los mus peb sawv daws noj mas, tsam no los twb yuav tav su thiab na. Tsis nqhis os, tej mov zaub tsuag ko xwb, neb xav noj nej kav tsij mus noj neb. Yog ntawd ces koj tsis noj los? Kuv tsis noj. Tais laus tsis noj ces kav liam mas ntxawg, tso wb noj. Tej niag hluas no mas noj ib pluag mov noj ntawd xwb, tej cas nrog noj. Yam xuaj mas yuav tsum muaj peb yam zaub rau ntawd mas thiaj paub noj, cia li noj tib qho zaub tsuag xwb tej cas noj. Zoo kawg mas ntxawg, thaum ntev no mas noj ntawm zaub tsuag no qab kawg li hov. Noj puas qab na? Cas neb yuav tsis paub txaj muag li na, neb niam noj sib pub noj sib pub li na. Tais laus, koj twb los ces noj mov. Noj mov noj zaub tsis muaj ntsev tsis muaj peb nua tsis muaj roj li ko, pheej hu kuv noj dab tsi na. Neb mas yuav tsum paub txaj muag me ntsis thiab mas. Nruab hnub nruab nrig no cas neb niam sib pub cuag li neb npaum nkaus li tsis muaj kuv nyob lub tsev no li na. Tais laus, es wb twb tsis ua cas ne, sib pub noj xwb es tsis tau los? Tuaj, niag ntxhais tsis lees cai, ua cas luag tej laus no na, twb tsis ua li neb ko na, ua cas neb tsis paub txaj muag li, nruab hnub nruab nrig no neb tseem ua li neb thiab. Kuv mas laj ntsia dhau li os tuaj. Kuv xav txiav muag kom neb tu nrho yam xwb neb mas ntxim hlub dhau. Tais laus, yog hais tias koj tsis xav ntsia wb ces koj kuj txhob ntsia wb xwb mas. Ces neb kuj mus noj mov nraum zoov mog, ces neb noj kuv tsev no na. Tais laus, es koj twb ua paj ntaub nraum zoov lawm thiaj noj hauv tsev no xwb os. Yog mas, es tas laus es koj hais koj kom ib mlog mov ntsoov ntsoov. Nej ntxuav xoj na, ua cas neb yuav ua twm kuv li? Neb xav tias neb khiav li koj kom kuv no yog tus swb, neb yog tus yaj no los? Neb mas ntxim ntxub tiag tiag li, tsis pub hais li os. Ho yog tas laus, koj twb yog tus kom wb mus noj mov nraum zoov ne, wb mus noj mov nraum zoov los koj hais tias wb nyuam ua twm koj xwb no, koj nyiam kom wb ua li cas na? Kuv nyiam ces kuv nyiam kom noj nyob zoo li peb cov laus thaud los mas, peb tej no na sib yuav na, tus txiv yuav los tuav yus tes yus twb tsis kam ho, nej cas tsis paub txaj muag li. Nruab hnub nruab nrig no yuav sib pub cuag li ko li. Kuv mas pab neb txaj muag dhau heev li lauj, yog neb ua li koj ces tshuav plhu dhau heev li os. Ua hauv kuv tsev no xwb na, yog neb mus ua lwm qhov mas luag tej tsis xav ntsia neb li os. Wb ua los wb hais tsis ua hauv tsev no xwb mas, wb niam mus ua tom tej thiab cas na. Neb tseg kiag na, neb tsis yeem ua tej zoo li ko mus rau tom tej luag tej pom na. Neb ob tug xeeb ceem ntawm neb mas neb tseem coj me nyuam yaus tiag tiag lauj, kuv rhuav neb dhau thiab kuv ntxub neb dhau os ntuj. Koj zoo, ib lub cas wb sib hlub tas los ces wb sib hlub tas los ces koj nrog tas los nyob es koj pab tas los coj cas koj qhia los coj ntag. Yog ntxawg, koj tsis coj li ko xwb mas, tas laus ces yeej txwm zoo no, thaum nws zoo siab ces yus tseem ua li cas los nws yeej tsis chim tsis cem yus li os. Tiam sis mas thaum nws chim siab ces koj txawm ua tej yam zoo xwb los nws yeej xav cem koj li, kav liam txhob xav tsis ntau kom sib noj mov. Mab Zoo, zoo no xwb es koj ua cas koj nrog tas laus nyob tau no? Ntxawg, yog nyob kam ces kuj nyob, tsis ua cas li thiab. Sib noj mov tso. Ntxawg, ua cas kuv twb hais rau koj hais tias kom koj yuav tuaj nyob li no los yeej tau kawg, tab sis kom koj hais koj ib tug kwv tij tuaj hais ib lo kom khov no ne, ua cas koj cia li lam mees li na, kuv tej lus hais tsis nkag koj pob ntseg li los? Tas laus, tsis hais tias kuv tsis hais os, kuv yeej hais lawv kawg tiam sis mas lawv deb deb lawv tuaj tsis tau xwb os. Tuaj ntxawg, ua cas koj yuav thwm kuv tej lus no yuav me luaj li os? Koj xav tias ntshe yog teeb meem me me xwb no as, nws tsis yog ib qho teeb meem loj thiab mas, ua cas no koj hais rau koj tej neeg lawv yeej tsis quav ntsej mob siab tuaj li na. Tas laus, lub sij hawm no tseem sij hawm ua liaj ua teb, kuv niam kuv txiv lawv tseem mus ua liaj ua teb tas lawv tsis khoom tuaj hais xwb. Yog yam ntxawg hais os tas laus, cov laus los lawv tsis khoom thiab. Tej teeb meem no yog koj muab ua loj ces thiaj zoo li loj loj xwb os, yog koj muab ua me ces yeej tsis loj npaum cas thiab mas. Me ntxhais, ua li cas koj tseem mus tuaj kiag ntxawg tog thiab na? Koj tias tej teeb meem no me me li no los? Qhov kuv ua no na tsis yog kuv ua rau leej twg na, kuv ua rau koj xwb na. Kuv ntshai tsam lawv tsis hlub koj es kuv thiaj hais xwb mas. Tas laus, kuv yeej paub tias koj hais qhov zoo xwb mas, tiam sis mas koj los tsis txhob ua kub kub rau ntxawg thiab. Tuaj, tsis ua kub tau li cas na? Koj tias kuv ua kub kub li no los kuv twb cia nws nyob yeej siab yeej ntsws li ntawd ne. Ntxawg, es koj cov kwv tij nim nyob pem zos tag nrho li ntag, nram no yeej tsis muaj ib tug li ntag, koj cov kwv tij tuag tas li los? Tas laus, hu tias kwv tij ib xeem ces nyob no kuj muaj mas, tab sis mas hu kwv tij, hu cov kwv tij txaus ib tug pog ib tug yawm ces nyob puag pem ub tas. Ntuj, nyob nram no txawm tsis muaj cov koom tug pog tug yawg los cov kwv tij sab nraud los kuv xav tias yog koj mus ua tib zoo thov lawv ib los na, lawv yeej tsum tuaj pab koj xwb os. Tuaj tham twb tsis yog tham dab tsi na. Tas laus, kuv yeej mus hais mas tab sis mas cov kwv tij tias cov kwv tij tsis tau khoom, lawv yeej tsis tuaj xwb. Tuaj, tus neeg zoo li koj ko ntshe tsis pom dag pom zog lawv thiaj tsis xav tuaj pab koj xwb os. Kuv xav tias yog koj ua neeg txim txiaj hlo ces ntshe tus twg los no yeej xav pab koj. Ib nqua hu hub ces luag tej yeej tuaj tshooj pab li mas, ho zoo li koj ko ces txawm mus pe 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 hauv caug ua hauv tsaug tshis los ntshe luag yeej tsis xav pab koj li os. Txhob li ko, tus kuv paub ces kuv yeej pab koj, tus kuv tsis paub ces kuv thiaj tsis pab xwb. Tas los kuv xav tias nyias twb loj nyias los laus nyias es nyias qhov twg los yeej paub, tsis tas koj yuav qhia hais ntau npaum li ko li os. Kuv mloog neb hais no mas hais mus hais los hais tej lus qub nkaus xwb, kuv laj mloog dhau. Ua paj ntaub los ua tsis tau paj ntaub thiab, neb txhob hais ua vais dhau. Yog hais tsis mog, tus neeg qub ces tham mus tham los ces tsis lo qub tas li xwb mog. Phooj ywg kuv twb tham cov lus no los hais tsis rov qab hais rau nws xwb mog. Kuv twb hais mus no los tseem zoo no xwb na, yog tias tsis hais kiag thiaj yuav zoo cas mas. Tais laus, nyias loj nyias laus nyias li, hais me koj xwb los yeej paub mas koj txhob nyuaj siab thiab os. Niag ab loj zog no ces wb mus khwv nyiaj wb yuav mus nyob wb, koj txhob nyuaj siab rau wb os. Ntuj, cas cia siab luaj li os. Koj paub tias kuv tu koj puag thaum koj taub hau luaj lub nrig los xwb na, es tsis tau kev txoj cai los ntawm kuv mas ntshe ib tsam koj tau mus nyob koj kaj siab lug, koj tsis yog tus paub kuv ntag mos. Ho yog tais laus, yog koj twb paub li ko ces koj yeej paub hais tias tsis muaj ntxawg los kuv twb nyob tsis tau thiab, koj txhob cem ntxawg thiab, ib pliag ntxawg khiav ces kuv ho khiav koj thiab ces thaum ntawd koj nyuaj siab na. Yog kuv yeej paub kawg mas, tab sis mas cas koj yuav tsis nkag siab kuv li na? Kuv xav kom ib tug neeg tuaj hais kom muaj chaw txawb txog rau kom kuv thiaj tso siab xwb na, cas nej cov me nyuam no tsis nkag siab li lauj? Paub mas, txhob tham dab tsi ntau. Paub paub niam zoo nej ko cas los. Ntxawg, tsis no tav su muab me ab kuv koj mus ua su peb noj. Thov koj thiab mas, kuv tuaj nyob no los twb tsis muaj leej twg thiab, es thov koj ho pab mus hais los hais li cas? Ub, me tub na, kuv yuav pab tsis tau koj na, vim hais tias thaum na koj mus yuav lawv tus ntxhais na, koj xav ua li cas los ua, koj xav mus twg los mus. Tsam no koj mus txaus koj rov los no ces niam tais lawv tsis kam rau koj ne, koj yuav kom peb cov kwv tij mus lav mas peb tsis lav li na, ua no poob ntsej poob muag na. Los thov koj mus lav zaum no, lwm zaus kuv mam sib ua li qub os. Tub na, koj txawm yuav hais npaum li cas los tej zaum kuv yuav tsis pab koj, vim hais tias yav tag los na, koj twb ua rau nyab ob peb zaug no cov kwv cov tij hauv no twb hais koj ntau zaus lawm na, koj tsis mloog hais na, koj pheej ua tas zaj tas zog, tsam no koj paub tias lub neej yuav puas ces koj tig rov qab los thov peb, tej zaum yuav tsis pab koj lawm na. Luag hais tias qub neeg ces qub siab qub dev qub ntxhiab xwb, tej zaum kuv yuav tsis pab koj li na. Tsis pab zaum no los lwm zaus koj yeej yuav rov qab ua li qub xwb, tsis pab koj li na. Los thov koj mas, thov koj pab mus hais hlo. Tsis tau pe li. Ua rau koj hais tias koj txawm pe thiab tsis pe los kuv yeej tsis mus hais na, rau qhov tias yus mam li hais yus xwb thiaj li paub. Kuv paub tias nyuaj siab tag npaum no ntshe kuv mus kuv txhob rov qab los, ntshe nyuaj siab tag npaum li no. Txawm, kuv xav tias ntshe koj mus tab laj ib tag kis no koj mus maum lawv tab laj yuav no, ua cas koj tseem yuav tau peb lub niag zaub qhwv lwj dhi li ko xwb na? Tuaj ntxawg, koj paub na, kuv tus ntxhais nyuam qhuav puv hli xwb na, koj yuav zaub qhwv li ko rau nws noj xwb, yuav yog thaum twg nws mam muaj zog na. Ua cas koj tsis yuav nqaij nyuj nqaij twm rau nws noj na? Ua cas yus ne, ua cas nyuaj siab luaj li os. Npaum nkaus nyob saum ib nta ntuj, nram saud los nws tsis cuag, nram hauv los nws tsis cuag li. Nyoo tas li. Muab zoo, yog tias txhob muaj kuv tus me nyuam ntshe kuv twb ua siab nraim koj mus li os. Tsis nraim koj mus no, vim qhov tias kuv tseem tshuav kuv tus me nyuam xwb los.